HP mala makkukkuewe, engka biasa kepala desa mallaporo, makkeda rampe-rampe cedde, ustaz anu e. HP we ka magi nasamiga makkunrai bene de najampangi lakkainna gara-gara HP. Magi Nabitta nawedding makanja sipa'na. Nah, termasuk Nabitta makanja sipa'na nasaba iyaro nangnge lapong indo de nasembarangan nanre, de nasembarangan napatamai wettanna. Termasuk pendidikan anak. Kalau mau lihat anak ta insya Allah bagus, sukses, berjiwa Islami, jangan sering masukkan perutnya barang haram. Massempajakki, ikkasiagai teppuasenna Nabitta. Magi namarepa iteppuasenna Nabitta, nasaba iyangakuiwi Nabitta makkedae Nabitta tau kanja. Niga mangakuiwi? Puang Allah Ta'ala. Makkeda Puang Allah Ta'ala nakurangngi, "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Idi'na Muhammad, cuppu'naki to makanja'i sipa'na. Jadi Nabi itu disanjung oleh Allah bukan karena persoalan ibadahnya. Tapi Nabi disanjung oleh Allah itu karena akhlaknya. Makanya, iya ko engka tau rajin massempajang, rajin mabbere jama, tapi kurang ajara, taniapa iya tu. Nabitta de napaja irampe asenna nasaba terkenal makkeda tau makanja. Bahkan iya ko to mattahiyya tu dua nabi tu diteppu asenna. Nabitta Muhammad siba Nabi Ibrahim. Ya. Magi Nabitta namarepa iteppu asenna, makkeda iyaro Nabitta terkenal makanja sipa'na. Magi tosi pale Nabi Ibrahim, makkeda itu Nabi Ibrahim termasuk tau malabona Puang Allah Ta'ala. Malabo mato kapang ko pinra di? Malabo mato. Yasengnge malabo, yase'na mabessai. Iya ko makkeda te mabessa, mabbere sittinaja. Iya ko malaboi tauwe, maderri takkajenna temmite batena mabbere. Lebbi pole ko sittinaja, inaro Nabitta Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim itu tabe, sebelum kita kenal Nabitta Muhammad, iyaro Nabi Ibrahim sampai Jibril itu cemburu. Makkeda Jibril, "Jolo, Puang, aga mana iyaro kelebihan Ibrahim de napaja teppu asenna?" Bettuanna bahasa anunna ro, bettuanna makkeda, maladde makkeda, "Magi ji ero Nabi Ibrahim ro?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Itu Nabi Ibrahim tau malaboku." Makkeda, "Maga labona?" Kena, "Silakan datang lihat." Jadi iyaro alena Jibril, malaika, naubai alena mancaji tomatoa. Nappa nalaui bolana Nabi Ibrahim, melo tes i, makkeda kega engka labona iya tau iye. Sekalinna nitani, kada engkani ro naseng. Mabbere sellenni Jibril, "Assalamu alaika ya Ibrahim." Makkeda toi Nabi Ibrahim, "Alaikassalam." Aga tu kareba? Makkeda ro tomatoae, "Melo kambo millaui bembe ta ciddi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddimi?" Ka melo tessi makkeda maga bessana. Jadi ro Jibril mancaji tomatoai, nalaui bolana, makkeda, "Meka millau bembe ta ciddi." Makkeda Nabi Ibrahim, "Mana ciddimi?" Engkami tu sara'na ko to millau. Makkeda aga sara'na? Kedi sara'na to mattasebbi pajolo, baca tasbih. Makkeda ro tomatoae, dalam hal ini malaikat Jibril, nasa, "Ai, tasabbiku je iyaro. Bettuanna bacaku iyaro." Nabacai malaikat Jibril ero tomatoa ero. Makkeda Nabi Ibrahim, "Paggenne ketellu." Napaggenne ketellu. "Subbuhun quddusun wa rabbuna wa rabbul malaikati war ruh." Makkeda Nabi Ibrahim, "Pakkuaniro, de naciddimi bembe warekki." Kede siaga pale nasa kero lapangan lollo bembe. Jadi bembe siddi lapangan lollo pakkampi yarengngi. Mattilingngi Jibril. Ero tomatoa makkeda la malabo tongessa. Makkedai ero tomatoae, "Baji de misseng ambo?" Makkeda te Nabi Ibrahim, "Baji de tu tissengka." Makkeda, "Magi talengnga bembe sikokoang na de wanre?" Malaikat ikan tidak makan. Magi murengnga bembe sikokoang na de wanre? Makkeda toi Nabi Ibrahim, "Magi pale tilloangngi aleta? Natisseng aleta ditanre." Makkedai malaika'e, dalam hal ini orang tua ini, makkeda, "Iya makkukkue naseng Ibrahim, sinenne tu marengnga de walai." Makkeda te Nabi Ibrahim, "Detto walai. De nawedding yala gagae ko pura yabbereang. Mitauka pammanari wijakku anu pura yabbereang na yala pemeng." Tengkalinga maneng iro. Banyak sekarang orang ini menggugat masjid, Pak. Coba, orang tuanya yang menyerahkan, anaknya yang menggugat setelah orang tuanya meninggal. Bahkan viral dulu di media sosial itu, di Makassar. Tuh. Nauzubillah min zalik. Jadi, nasedde wala. Pura uniake nasuwa berea, selesai. Mitauka pammanari kesi wijakku anu de, anu pura wa berea nappa yala pemeng. Padahal iya digawe malai. Maka diputuskanlah iyanaro bembe'na saba digawe malai, balu ero bembe'e na yabbangungeng Ka'bah, renovasi Ka'bah. Mega ladde to mellao, nekia isiro mattajeng. Iya ko Sidrap menunggu 45 tahun. Bagi yang reguler, umum. Engka mo masiga-siga 10 taung plus. Engka si masiga makkukuewe yaseng purada. Tapi pakkamajana 385 juta. Mendaftar sekarang, berangkat tahun berikut. Engka mato masempo, tapi de to lo wukkufu. Idi meni, iya garo masempoe, tapi de to tama wukuf. Rilellungi, nasaba magai tidak sah. Na iya ko engka to lo Mekka berhaji, na de natama wukuf di Arafah, tabe, hajinya tidak sah. Nasaba tamai rukun haji, itu perlu dipahami Bapak Ibu. Mega tau wita, napassakangngi melo mabbau, na de najampangi lo wukuf. Iyatu mabbau e de natama wajib haji, de natama rukun haji, sunna mi iyatu. Wah, napassakangngi melo mabbau, pangka gare bali bolana bici i, makkeda, "Aja lalo mulisu ko de pura mabbau." Makkeda to sikaya, "Ko de mulle mabbau, yekko tu aja nalisu ko bolamu mabbau." Sampai ada yang paksakan itu. Bahkan engka mantan lisu maccurita, "Bohe, kalima ka nasengngi ya mabbau, tongeng moga." Koni tu monro marommo telai peso. Saya sudah empat kali mendampingi jamaah ke Tanah Suci, baru satu kali cium Hajar Aswad. Maka rejji, Pak. Iya. Iya mau ko Hijir Ismail, maripa katama, Pak. Ya toro sukkuru ka biccu. Sukkuru ka biccu ka. Iya. Yawana kalipa nagara e bola. Alhamdulillah. Nah, inilah Nabi Ibrahim alaihissalam sehingga makkutu tu ko kampongnge. Iya nengka tau malabo mabessa, de tu napaji rampe madeceng ko pakkampongnge. Bahkan mate di taunna, de napaji rampe tu. Engka si matu anakna, engka to millau agaga nasewi bessa pa anakna, tena saya ambo'na mopa. Engka to namatti makkeda aja, makkeda ambo'na, ninina mopa, ya nak mabessai. De napadai, ninina mopa mangkeddi. Begitu. Iyana perlu manengngi contoh idi maneng ke hadere. Iyaro Nabitta makanja sipa'na, ternyata italusuriwi indo'na ambo'na tau kanja metto. Sitti Aminah, indo'na, Abdullah asenna ambo'na. Ah, tekalang. Iyaro Sitti Aminah wettunna anak dara, Nengkalingi tauwe koro sikeppung koro bolae, makkedana Siti Aminah, "Niga je to keppung koro, mana make ga tau?" Naseng, "Engka kallolo makanja sipa'na yaseng Abdullah." Makkeda Siti Aminah, "Tennapodo tu Puang kasi tapasitutu ka naseng iyaro kallolo makanja sipa'na." Engkalinga mo, Bu? Idi anak dara aga? Eh, Puang, tapasitutu ka iyaro kallolo makanja sipa'na. De nakkeda tennapodo siputoto ka ero maloang hettona. Tennapodo siputoto ka ero mega otona. Hati-hati. Apa iya wita makkukue tauwe menjadi, apa namanya, mencari jodoh itu samanna waramparang nomor siddi. Hati-hati ki. Man tazawwaja imra'atan limaliha, nigi-nigi poji seddi tau nasaba waramparanna mi nakkattai, lam yazidahu illa faqran. Degaga itambaiyangngi ri Puangnge kecuali apakkerekeng simata. Kefakiran. Wa man tazawwaja imra'atan lihasabiha, nigi-nigi to poji seddi tau nasaba abbatirenna mi nakkattai, bettuanna abbatireng, makkeda, "Oh, darah biru iyatu, darah anu, darah anu." Aga naseng Nabitta, "Lam yazidahu illa dana'atan." Degaga itambaiyangngi kecuali atunangeng simata. Makanya hati-hati ki, iya wita makkukkuewe namo kasi malolo anakna, pada anak nasengnge alena paccama, napallakke toni. Sampai di pesantren itu engka bapak-bapak mello male anakna. Kak magi, Pak, naseng miyala wija ustaz. Kak magi naseng engka tau kasi lettu-lettuki ko bola, Kak, malolo mopi je tu nappa kelas di sanawiyah. SMP. Kedaga name gorengi, Pak, nenena maseka. Iya tu nene merummu tu maddoja. Makkeda niga tero ada empat passing, dena tu nasu. Passing ketiga ini nih, aja lalo tasu, booster. Daripada apa yang terjadi, Pak sekalian, dipaksakan. Tuh, tabe ini. Saya hanya sambungi. Dipaksakan keadaan. Dipallakkaini. Apa yang terjadi? Engkani lakkainna ko ilaleng kamara'e, tuli mattajeng. Mitau ittama benena, Pak, liwa loppona lakkainna. Cobanna pada muinya. Nasemmuki anak-anak. Yang kedua, ero lakkainna nangnge eleni natajenni alena kasi ila deni madeceng-deceng, panre madeceng-deceng, pekko carana deni sengi mannasue. Makkukue lagi, Pak, tania makkeda sanawiyah. Sudah mahasiswa, sudah selesai, deni semannasue. Kenapa? Akibat daripada HP. Iya. Apalagi makkukue, Pak, engka yaseng kurir. Wih, doe makuttu ladde je makkukue makkurir. Kaji tettu, wih, apa engka pole? Maddi jaji engka to binena ku. Marumu makkur bineku, iya. Marumu makkurir. Maka tu di, iya malaku ini yaseng suruga. Tu mattelepon mi. Tunu bale, oi, tappa engka pole. Tapi dui batta passadia. Iya ko pendapatan sedikit turi makkurir, de gaga. Polo lekke makkalawang. Poda memang. Itu. Nah, ini sini teman-teman bikin kajian. Makanya pemerintah karena banyak kasus, tabe, termasuk perceraian itu, kenapa banyak terjadi perceraian? Itu diakibatkan banyaknya terjadi pernikahan dini. Tabe. Pinrang, Sidrap, Soppeng hampir sama. Melo tasisebbu tau massara tubuh sitaung. Coba. Sekalina lo ka Wajo, wih, lima pokko Wajo. Melo 2000 berkas antri di pengadilan mau cerai. Jadi makkukke ya wita samanna magampangngi tauwe massarang, naiye mallobinengengnge. Iya. Makanya itu harus mantap betul itu kesiapannya. Anak tak siap tidak? Umur di 19 tahun itu sudah hasil penelitian mungkin dari pemerintah sehingga menetapkan mengubah dari 16 menjadi 19. Nah. HP mala makkukkuewe, engka biasa kepala desa mallaporo, makkeda rampe-rampe cedde, Ustaz anu e. HP we ka magi naseng mega makkunrai bene de najampangi lakkainna gara-gara HP. Tapi itu kapang aku. Ya, degaga, alhamdulillah. Ini saya ingatkan sini teman-teman lebih ke hati. Pada akhirnya apa yang terjadi? Kembali ke persoalan. Tarimai paddoanna alena Siti Aminah, pada akhirnya menikahlah dengan Abdullah. Terus? Nasaba makkunrai malempu, siala burane malempu, jaji anana kaminang malempu e. Makanya iko tu mappile tabe, simaero je sisalana makkukue, iya riolo, makkedami tauwe elo tomatoa. Iya makkukue matanna, Pak, elo tomatoa. Jarangni makkukue, Pak, tau mabbene tomatoanna napita makkeda, "Iya naro, Nak, makanja sedding iya ero." Ai, balalani. Na balala kapang anak makkeda ga canrinna. Engka to na maderri matti makkeda, "Ya apo je iya, yang penting mak magarettai mo je dega jamanna." Daku mappereti lain itu. Iya musappa magarettana dega jamanna mappereti laiko. Semesa pereti lai, penganre-penganre dega na tello. Degaga. Apa? Iya miro napikkiriki garettana. Cantikna. Itu. Makanya Nabi mengatakan, "Tunkahul mar'a li arba'in," ipubene siddi makkunrai nasaba eppa persoalan. Pertama, li jamaliha, nasaba ancantikenna, wajar. Itu. Terus yang kedua, li maliha, nasaba waramparanna. Li hasabiha, nasaba abbatirenna. Li diniha, nasaba agamana. Niki makkai Nabitta, "Fasfar bizatid din," pitti lali nasaba agamana. Kenapa? Orang cantik natuppuki agama, manyameng yewa siduppa-duppa. Tapi ko tau cantik de natuppuki agama, marommo muncul kesombongan. Sibawa pissappo nasahae tidak level. Mattana de tu pada-pada cantik ka iya. Makanja sebenarnya tu tau cantik e, sijokka sibawa tau de na macantik, bara idi kaminang macantik, ka maker. Pikkiriki gare bacaku. Pada mu iya, iya mitu mabiccu ko sibaka tau loppo. Iya ko engka ponggawa jokka ale-ale, tania ponggawa itu, iya mina ponggawa te ko siba anak gurunna. Makko tu tu cantik, iya mina kate macantik ero, ko engka tau niwa sibawa de na macantik. Tapi nasaya tidak level. Dan saya ingatkan, iya ko engkaki narekka cantika Puang Allah Ta'ala, aja lalo mutuna-tunaiwi kallolo, majae tappana. Iye, pelajarangngi. Marummo tuje magala manguja nasellui. Appamu? Lajapa. Aga siasa lajapa, nasa laja tappa. Ih. Anakku, jangan sombong dengan cantiknya. Marommo makkukkue pakko melo Puang Allah Ta'ala mubai tappana tau cinampe. Iya mato irita sukku-sukku jokka, tidak lama kemudian kecelakaan, padanya patah kaki, selesai, Pak. Iya mato biasa cantik, sekalinna buangi, kiru banginna. Selesai, Pak. Iya. Nelle-kelle teme rupanna. Dan ingat, jangan biasakan mengejek orang. Makkeda Nabitta, nigi-nigi turi melle i tauwe, de namate, ko de napura nalolongeng ero purai nelle. De namate ko de napura nalolongeng pada-pada ero purai nelle. Jadi aja galu. Yang pitu tomatoae, nacciangngi tudang anakna okko wiring lalengnge, terutama ko mattampu'i. Magai, nasaba ero ko to mattampu, engka pura ele tabbabba okko anakta. Iya, karena anak itu dalam perut ibunya itu mendengar. Perlu diketahui ibu-ibu yang hadir. Makanya ibu ko mangka mattampu, 120 wenninna tampu'na makkunrai itu marengkalingani itu anak'e ri lalenna wattatta. Makanya, iya ko meloki anakta marommo mangaji, marommo makkapala Korang, parengkalingaiwi baca Korang sebelum lahir. Inatu engka sahabat makkeda, "Addibu auladakum qabla wilada," ampi memenni anakta sebelum najaji. Kegi iyaro, parengkalingi menni baca Korang sebelum najaji. Inatu namaderring anak sekarang ini lagi viral di Malaysia. Ada anak di sana baru 2 tahun, sudah menghafal 48 surah. 2 taung mi umuru'na. Ternyata iyaro emma'na de napaja mangaji selama dia mattampu'i. Nengkalinga ero nae. Wih, nappai accana mangaji biccu mopi naseng. Pangaji metto emma'na, mattampu mopi tuli mangaji metto emma'na. Kede mapali, macca makkelong naseng. Mattampu memang ni emma'na naccenni makkaroke. Idi mani kega tapoji. Makanya tadi, saya minta maaf ini. Tennapodo degaga kejadian. Iyatu narekko engka makkunrai kasi kecelakaan, pada nasengnge sambutan Bapak Camat. Ko engka kecelakaan, takkuragai lale kasi, tapannikkai siga sebelum mendatangi umur kehamilan 120 hari. Dena yellau budi, pamanya engka anakta kecelakaan, tabrakangi. Tapi ya tentu beda, mobil tabrakan dengan orang. Kalau mobil tabrakan, keppoi. Tapi kalau ini tabrakan, mabbuttu tosi. Kalau ada yang sampai tabrakan, tapasigaki laloi, tapannikkai siga, urus cepat. Kenapa? Aja kammaha narapi 121 wenninna, tampu'na iyaro anakta, nappa taurusu, tapasialai, tapannikkai, naluru matu iyaro nanae jajiwi, namakkunrai, namaraja, nengka to poji-pojiwi, melo ipannikka, tidak boleh bapaknya menjadi wali. Niga napale? Kembali wali hakim. Jadi, namo tasubbu tetap marissengeng matu. Kapan bapaknya mau tetap menjadi wali? Ketika dinikahkan anaknya, maka de' name, umpamanya alena tetap melo mani, maka pernikahan anakta lagi tidak sah. Ini perlu pergaulan sekarang, Pak. Weh, tassile-sileki, maguki mite kadang, Pak. Gara-gara HP, tenai ji anak-anak. Lettu tu mato nasulangi HP maguki. Deh. Apa penyebabnya banyak terjadi perceraian, Pak? Pernikahan dini. Satu. Selingkuh. Aga perlu mau selingkuh te maguki? Nih. Di mana ko sayang? Hi. Ya. Apalagi yang ketiga, KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Yang keempat, kenapa banyak orang cerai? Itu karena persoalan ekonomi. Iya, Pak. Itu hasil penelitian itu. Nah, tulisu memang ko Nabitta. Pada akhirnya apa yang terjadi? Iyaro Nabitta nappai 2 taung, 2 mpuleng tampu'na, matei ambo'na, yaseng Abdullah. Jadi itu Nabitta de' nengka nita ambo sipongenna tau. Jaji si, jajiwi, niga pasusui? Alena Suwaibah. Iyaro Suwaibah budak. Ya, budakna Abu Jahil. Iyaro pasusui tellungesso, ka makkeda tellungesso. Magi na tania emma'na Nabitta pasusui? Makkeda iyaro Nabitta iyako yala sikko emma'na naigendong, namelo kasi pasusui ana'na, massisi nyawana emma'na Nabitta, pa ningngerang kasi lakkainna. Makkeda la jaji tongeng anakku kasi deni tammo, tu dimassi nyawana. Pada akhirnya diambil oleh Suwaibah. Setelah di Suwaibah, nalai Halimatus Sa'diyah. Halimatus Sa'diyah nalai lo bolana. Engka kampong yaseng Bani Sa'ad. Iyaro Bani Sa'ad kalau tidak salah itu jaraknya dari Makkah 160 kilo. Kira-kira pertanyaannya, magi Nabitta nawedding makanja sipa'na? Nah, termasuk Nabitta makanja sipa'na nasaba iyaro nangnge lapong indo de nasembarangan nanre, de nasembarangan napatamai wettanna. Termasuk pendidikan anak. Kalau mau lihat anakta insya Allah bagus, sukses, berjiwa Islami, jangan sering masukkan perutnya barang haram. Makanya matikep itu memang. Ya, ko engka poleanna lakketa, tatanai-tanaiwi. Enro pole ye kalukue. Keda, anreni ha. Katoje wita tello iti, nasi asa tu pole mappulo tello iti. Na dega ititta. Nasa ite daripada makebbongi. Wah, tak boleh. Tak boleh. Saya takziah di mana ya? Saya takziah di sini. Engka ibu-ibu mette makkeda, daripada makebbongi ustaz, lebbi ko yalai. Ka maka tu kanja ko tu jokko ko dara e runtu ilokana te nanre panni, nasa daripada nanre panni, yalasi. Allahu Akbar. Ko tania anutta aja talai. Iye. Lisu manekki matu paresse assappa-sappa dalletta, de toga tajasipakengngi te tale dina, itu berakibat fatal, Pak. Iye. Tessaji tu makkeda ujasipakengngi, ukalasiangngi, disseng. Itu makanja iye, mapaccingngi, insya Allah. Iya. Makanya Nabi itu, kenapa Nabi sejak kecil sudah memperlihatkan kejujurannya ketika ingin menyusu pada Halimatus Sa'diyah. De namelo susu okko sebelah kanan. Sementara sebelah kiri de to namelo Halimatus Sa'diyah, nasaba sebelah kiri ini tidak ada airnya. Tapi nacoba-cobai, pada akhirnya keluar. Kenapa? Tidak mau di sebelah kanan, ada yang punya. Nappitangngi Nabitta, biccu mopi. Nappitangngi kejujurannya. Kenapa? Karena hasil yang mereka makan itu bukan hasil-hasil yang haram. Saya teringat, dulu ada namanya Al-Mubarak. Iyaro Al-Mubarak kallolo mabolong. De namabolong ji, malotongngi. Terkenalli onro lempuna iyaro Al-Mubarak, iya, terkenal sampai informasi sampai kepada raja. Lettu ko rajae. Makkeda rajae napodangngi anggotana, "Sapparengnga iyaro yasengnge Al-Mubarak, ollirengnga lo mai." Pada akhirnya didapat. Yolli ini, ipangoloni ko rajae. Kede aga kareba, Puang? Kede idi ga yaseng Mubarak? Kede iye, Puang. Kede cocok nimbo makko iye. Meka millau tulung, idi jagaiwi darekku. Kede iye, Puang. Jagai. Nalani ettareke tuli jaga-jaga, iyaro rajae meloi manre buah dalima. Makkeda pakkoi Mubarak e, lo jolo nak maringnga buana dalima e ciddi. Lari Al-Mubarak lo maringngi dalima. Ternyata engkani napoleang, nanrei rajae macukka. Makkeda rajae, "Pekko jimbo carata idi tu? Manengka macukka maringnga?" Makkeda Al-Mubarak, "Taddampengka, Puang, de tu ya wissa pasilaing kega macukka, kega macenning." Kede manengka? Nasa de nengka wanrei buana daretta tu. Kede jolo-jolo, pekko yaseng magi de muanrei? Makkeda aseng makkedami jagaianga darekku. Iyaro perjanjiangnge. Kede manengka jadi, de nengka tanre nasa de nengka wanrei, Puang. Iya rajennangnge, untuk lebih yakin, nolli manengngi paddare'na. Natani tacciciddi. Dito ganeng katite Al-Mubarak nanre sana dare'e. Makkeda manengngi paddare'e, iya tu bawang pajaga daretta, Puang, de nengka nakecca-keccai. Jaga tongemmi tu bawang. Wah, terharu. Nolli sipemeng. Magi de manre sana dare'e. Makkeda iyaro Al-Mubarak, "Taddampengka, Puang. Metauka patamai wettakku anu de'e napuhallalakengngi Puang Allah Ta'ala." Ya, puwita magoke paddare'e sega, pajaga dare'e sesa, maderri megangngi nala pajagaina iye punnana. Ya, puji konillomui de marigaga. Ini, pada akhirnya apa yang terjadi? Nasaba terharui, tabe, ini pembelajaran besar buat kita. Nasaba terharui rajae, engka anakna makkunrai, anak raja, cantik topa, pokokna makanja. Ih, napasiale anakna oroane pajaga dare'na bolong-polong, keppu malotong. Kenapa dia rela mengawinkan anaknya dengan ini? Karena dia berharap ketakwaannya. Iyaro nanu makkeda malempu, mitau ko Puang Allah Ta'ala, pasiale anakku, meloki ga? Pada akhirnya Al-Mubarak mengatakan, "Iya, idi mani, Puang." Pada akhirnya napasiala anakna. Ha, apa yang terjadi? Sialai ero bolong-polongnge tau lempu mitau ko Puang Allah Ta'ala, siala anakna makkunrai raja malempu, pada akhirnya Jaji anakna Al-Mubarak menjadi ulama besar di Ma'wa pada waktu itu, namanya Abdullah bin Mubarak. Jadi marejji tu, Pak, melo mattuju na ri agamae, ko tu ri wassele anu harang tapatamai wettatta. Tabe, minta maaf sekali. Iyaro biasa lo mitte tello iti aja na talao. Iye. Dena marigaga tette tello iti, ko tello iti tamo, diga persoalan to? Ataukah iyaro pakkiti makkeda saya halalkan, siapa saja yang dapat ambil, halal, diga masalah. Ini tolong. Seterusnya, pada akhirnya Nabitta sini teman-teman lebih kengke hadir iwe, lettu'i bolana Halimatus Sa'diyah. Apa hikmah? Yaitu yang pengen Nabitta nampai macca karena jauh dari pengaruh. Yang pengen ipassala Nabitta, ipasalai tanah Mekah supaya tidak kena pengaruh. Itulah sebenarnya ajaran pondok pesantren. Makanya pondok itu hampir semua pondok jauh dari pemukiman. Tapi makkukue witae, jaji pondok e, maka selesai te tau yang bangun bola kursi depan pondok e. Makkero itu. Jadi itu hikmahnya sampai Nabitta jauh dari ini. Dena weddikki makkeda, "Wah, Nabitta muaje ro, Nabi muare." Magi nengka sipabelai najagai mo Puang Allah Ta'ala. Tabe, iya tu Puang Allah Ta'ala, de nappitangngi akuasanna lokko atanna, iya ko degaga keterlibatanna usahana tau linoe. Depa tapahang, talinga kue. Siare-are tomatoa runtu yang sukses anaknya, Pak, tania metto patu usahana. De naweddikki makkeda, "Ah, kami anakna anu, betta madeceng mui." Aku de napada bettana anakta. Iyaro betta anakna tapi tuli moto mattahajju millau doang emma'na. Idi tuli makkandami sibawa ambo'na. Bicarana. Itu. Jadi siare-are uruntu, contoh. Saya ketemu salah orang, apa, orang tua di Wajo, selesai maccarama ka, maulid, melona madde, karena waktu itu saya harus bergeser lagi ke Malili. Nagorai ka kasi, "Jolo na Ustaz, aga ro Pung Haji naseng, kecedde nami podakki, weh, iya naseng wita di barakka na salawai." Ka pekkoro naseng, "Enneng anakku semua sukses." Tepa. "Enneng anakku semua sukses." Makkeda ka aga tagorengi, Puang. Makkeda iya anakku na, enneng anakku iya mana timpui. Deo palaba emma'na timpui, pakko iya timpui, mupattungkeki pattimpuku nasaba salawa. Bayangkan itu. Jadi, sungka-tungka natimpu anana, "Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala," yala metto pa sara, dena cocok tuli makkeda ki, "Ah, missa mo tu Puangnge, manu mo tu Puangnge," dena kuatu. Iya. Pada meko to manre. Ta? Palennani baki ko yolota, katoni nanrewe, tangabanni. Masengi tulle manre ko de tajeppai. Dena taddimpa-dimpa ero nanre tama sumpangnge, de ijeppa apa. Artinya apa? Harus ada keterlibatan usaha manusia. Yala metto pasara. Jadi, naseng enneng anakku Ustaz, alhamdulillah, semua sukses dan patuh pada orang tua. Inaro nampe naseng Ustaz, anakku mappammula anak pertama, nasaba wita barakka'na, wa lakukan siko anak kedua sampai anak keenam saya itu. Iya mana timpu anakku, sampai engka anakku, malopponi melo timpu. Upodangngi anakku, "Jangan dulu nak, saya pesuapki, karena saya sudah merasakan berkahnya salawat." Bayangkan, pada mate tidi, tabe. Ko meki rasakan barakka'na salawat, tungke-tungke to minung, pa aja temme iwe ko tabacangi salawat, insya Allah. Silakan coba. Saya pernah mengikuti pelatihan air di Jakarta selama 3 hari. Ternyata itu wae marengkalinga. Air itu mendengar. Makanya ko engka anakta betta-betta, to? Tapi opa, tabe dia Pak Guru, kiai, ko engka anakta betta aja takkeda betta to anak-anak aja. Aja takkeda betta. Meromo apa ji macina betta tu ja anak-anak ini. Mako makkeda anak asu. Makkeda anak e amma kutidi. Coba jangan, Pak. Nah, jadi iyaro wae ibacangngi suratul Fatihah 41 kali. Niakengngi, anakta ga melo tapinung, lakketta ga kongka betta. Pangka to pura naseng meka jijappiangngi we lakkekku, Ustaz. Magi naseng we betta tu, setelah tu sena ku betta iya lakkekku. Kemagi naseng pakkandang. Ina pura manre jokkani tengah benni pinalisu. We, senna pura jappiang, engka si mappo naseng we tuli monro si bola, Ustaz. Kai makanja itu. Kapan siuni? Monro bola. Jadi, iyaro ko to minung-minung wae, usahakan bacakan ayat Quran kalau mau jadikan obat, Pak. Insya Allah, makkutu to matoa riolo. Iya to matoa riolo ko masemmeng-semmeng enakna, jamba-jambang, tania tu tappa dottoro no bi. Tuh. Ah, inga wae, jappiang appoku, insya Allah. Nah, tapi ko tabacangi Fatihah, ipassui saddae, iparingkalingai. Engka masi male rippe'na, nasai daripada mettai, Fatihah, Fatihah. Dena cucu. Ibaca Fatihah tu cappa'na to. Insya Allah. Ah, itu air itu luar biasa. Kenapa air Zam-Zam berkahnya luar biasa, Pak? Nasaba itu wae Zam-Zamnge, yase'na tu yunri mattawapa. De nengka nappettu tau, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, rabbana atina, kan begitu. Jadi de nengka nappettu, iya mana nappettu te mattawapa tu, la corona mana pappettu tau. La corona. Tapi madde ini, Pak, madde ini tu kasi, mabbas i madde. Dena gaga. Iya pale ko engka mopi okkoe, dena tu nakkasola pasti anggotani, Pak, mita laddani monro. Ya, makkoro ya, Pak. Alhamdulillah. Ya, seterusnya, jadi, dena wedding disarai anakta ko miki, mita isarai mito, Pak, jauhkan barang haram. Itu coba gari, Pak. Terutama ti di indo, itu di indo, termasuk ibu yang pertama pada anakta. Itu, iya nengka anak, tapi ya, iya nengka anak kurang ajar mabbicara, anummu, iko, iyo, aja nembela massappa, indo'na makkuatu. Saya minta maaf ini. Tapi coba gari ko indo matika, toh? Iya ko nengkalinga anak makkada iyo, langsung tu nategur, "Eh, jangan bilang iyo, bilang ki iye, Nak. Ndak bagus begitu." Iya ko anak tomatoa matika metto, engka metto tomatoa nabiarakangi, Pak, magi nasa, mo indo'na makkuturu. Coba. Ya. Seterusnya sininna tomatoa malebbi ki hadere. Yang selanjutnya, magi Nabitta nawedding makanya sifatnya, ternyata pendidikannya juga bagus. Siapa yang mendidik? Allah. Ya. Adzabani Rabbi fa ahsana ta'dibi, iya naseng pakkampiku Puang Allah Ta'ala, kaminang makanja pakkampi ale malebbina Puang Allah Ta'ala. Sekarang persoalannya anakta, pekko carana nampi Puang Allah Ta'ala. Kalau anakta mau dibimbing oleh Allah, masukkan di pesantren belajar tentang agamanya Allah. Aja tamasela mappesantren anakta, Bapak Ibu yang hadir. Kalau de nulle makkapala Korangnge, cukup mappesantren saja. Toh? Kai itu ko termasuk pesantren yang kami bina, Pak, di Massepe itu khusus penghafal Quran. 175 santri kami sekarang, tapi khusus penghafal Quran. Dari berbagai daerah santrinya, ada dari Kendari, Polman, Makassar, Palu, termasuk santri kami terbanyak dari Pinrang. Lo makkapala Korang koro. Napuji-puji gare tau ya, apa iyaro ya kamara'na asramana anak koro, tallimami anak-anak siddi kamara. Mappero kamara, mattungke WC, mattungke AC. Tallimami anak-anak. Itu yang biasa rawan berkelahi, rawan anak-anak itu ko ta 20 siddi kamara, marommo sisapi ajena. Itu, tuli teddenni baranna. Engka ibu-ibu naseng, "Moka kasi pindah anakku, Ustaz." "Dari mana, Bu?" Naseng, "Dari situ moka kasi pindah ke sini." "Kenapa dikasih pindah?" "Waktu saya masih di Allakuang." Naseng, "We, aso-aso tedde sandala'na, Ustaz. Aso-aso tedde lipa'na." Ada aku penyakit pesantren itu, Bu. Amukko makkututu. Naseng, "Begitu juga di sini, Kak." "Iye." Kene berarti ada tu pencuri. Kak, ada. Buktinya ada hilang. Oh, kudangi ibu. Saya paling anu ketika ibu mengatakan, "Diajar gaji anak-anak itu mencuri, Ustaz. Kenapa di anak banyak anak-anak di pesantren pencuri?" Saya bilang, "Ibu, tabe, degaga guru melo pagguru anak mappanga-panga." Jadi kenapa paling banyak di pesantren pencuri, Kak? Anak pencuri itu banyak masuk di sini. Nah, oleh karena itu saya ingin mengajak, mudah-mudahan barakka'na hikmah maulid iye, insya Allah, talai saro wijatta, mammagi-magi mancajiwi, naccuri salompe kedong Nabitta, nassabari to pada salama maneng lino akhirat, insya Allah. Demikian, taddampengka. Wassalamualaikum warahmatullahi.